محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله حسبي الله لديني، حسبي الله لما أحمني، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن بغى علي، حسبي الله لمن كادني بسوء، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله الذي لا إله إلا هو توكلت عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalin haram min siwa. Bismikallahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasughu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah magana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarif an tuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk mengsian seterusnya sunatullah. Sunatullah yang ke-27. Tapi kita mulakan dulu surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah sama-sama kita share daripada audio kuliah untuk tajuk yang ke-27 insyaAllah. Mohon share dulu. Mohon kita share dulu sahabat-sahabat. Kita share dulu insyaAllah semua tempat surau dan masjid. InsyaAllah. Tajuk yang ke-27 Sunatullah yang ke-27. Mohon sama-sama share lagi sambil kita muka-muka surat 311 Sunatullah yang ke-27 insyaAllah. Siapa yang menafkahkan hartanya pasti akan mendapat gantinya, ya. Siapa yang menafkahkan hartanya pasti akan mendapatkan hartanya. Sunatullah yang ke-27 insyaAllah. Sama-sama kita baca. Mohon komen kalau suara tak baik insyaAllah.
Auzubillahi minasyaitonirrajim. Satu lagi sunnatullah yang kita bincangkan hari ini iaitu berkaitan dengan menafkahkan harta. Sudah menjadi sunnatullah yang di alam ini bahawa siapa yang menafkahkan hartanya, ia pasti akan mendapatkan ganti dari apa yang telah ia nafkahkan itu. Dalam mukaddimah ini kita menceritakan sebuah kisah masa lalu yang diberitakan oleh Al-Quran tentang orang-orang Arab Badui yang menafkahkan harta mereka. Mereka adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Dengan menafkahkan harta di jalan Allah, maka mereka mendapatkan gantinya berupa kedekatan kepada Allah dan memperolehi doa Rasulullah SAW di dunia ini, dimasukkan ke dalam syurga akhirat kelak nanti. Berarti mereka mendapat ganti dari apa yang telah mereka nafkahkan. Allah berfirman, ni ya, yakinnya orang Arab Badui zaman Rasulullah SAW yang telah diceritakan dalam Al-Quran, orang Badui, Arab Badui yang menafkahkan harta mereka, ya, orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, yakin yang amat sangat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah berapa lama macam mana? Pasal apa? Harta di jalan Allah Taala dinafkahkan, mereka akan dapat gantinya. Yang utamanya dapat kedekatan, maksudnya dapat mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dapat memperolehi doa Rasulullah SAW di dunia ini, dimasukkan ke dalam syurga. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa minal a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhizu ma yunfiku qurbatin indallahi wa salawatir rasul ala innahum qurbatun lahum sayyidu khilumuhum humullahu fir rahmati innallaha ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat 99. Artinya, maksudnya ayat ini, dan di antara orang-orang Arab Badui itu ada orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat dan mandang apa yang dinafkahkannya di jalan Allah sebagai jalan mendekatkannya kepada Allah dan sebagai jalan untuk memperolehi doa Rasulullah SAW. Ketahuilah, sesungguhnya nafkah itu adalah suatu jalan bagi mereka untuk mendekatkan diri, yakni kepada Allah. Kelak Allah akan memasukkan mereka ke dalam rahmatnya, yakni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah At-Taubah 99. Dia menjelaskan, ya, ayat ini menjelaskan bahawa setiap yang dinafkahkan tidak akan sia-sia. Dan sudah menjadi sunnatullah bahawa apa saja yang dinafkahkan dari mereka perkara yang baik pasti akan dibalas dengan dan diganti. Ulang balik. Jelas dalam ayat tersebut apa setiap yang kita nafkahkan tidak akan menjadi sia-sia. Dan sudah menjadi sunnatullah bahawa apa saja yang dinafkahkan dari perkara yang baik pasti akan dibalas dan diganti. Maksudnya jangan kita bimbang walaupun habis kita sedekahkan, tapi kita sedekah niat lillahi ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin. Sadaqallahul azim. Surah As-Saba ayat 39. Maksudnya, katakanlah, sesungguhnya Tuhanku melapangkan rezeki bagi siapa yang dikhendaki antara hamba-hambanya
menyempitkan bagi yakni siapa yang dikhendakinya, dan barang apa saja yang kamu nafkahkan, maka Allah akan menggantikannya, dan dialah pemberi rezeki yang sebaik-baiknya. Surah As-Saba ayat 39. Sebab tu kita jangan bimbang apa yang kita sedekah, kecil ataupun besar, Allah tetap balas, Allah tetap lapangkan rezeki kita, ya? Dan siapa yang dikhendakinya dekut sangat, bakhil yang amat sangat, sayang sangat dengan harta, bimbang sangat hartanya habis, Allah sempitkan lagi. Ni beza antara orang yang senang lapangkan rezeki, ya, Allah akan lapangkan rezekinya siapa yang dikehendakinya, yakni orang yang bersedekah, berinfak. Berbeza dengan orang yang bakhil ataupun kedekut sangat bab infak ataupun sedekah. Barang siapa yang kamu nafkahkan, maka Allah akan menggantinya, dan ialah pemberi rezeki yang sebaik-baiknya. Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Fattah, Ya Razak. Allah yang bagi rezeki. Seterusnya, pengertian sunnatullah ini. Dalam pengertian sunnatullah ini akan dibahaskan ataupun dibincangkan tentang makna menafkahkan harta, balasan baik sebagai gantinya, dan perumpamaan orang-orang yang menafkahkan harta, akibat yang diderita jika tidak mau menafkahkan harta, serta sifat mulia orang-orang beriman yang suka menafkahkan harta. Kita akan bincangkan satu-satu. Adapun tentang makna menafkahkan harta, yang kita maksudkan dalam perbahasan ini adalah memberikan harta yang wajib ataupun yang sunat kepada orang-orang yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menerimanya. Menafkahkan harta maksudnya adalah memberikan harta yang wajib ataupun yang sunat kepada orang-orang yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menerimanya. Harta yang wajib dinafkahkan itu adalah seperti zakat. Tentang zakat ini Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilin 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fir sabilillahi wa abnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Sadaqallahul azim. Artinya, sesungguhnya zakat-zakat itu hanyalah untuk orang-orang fakir, orang-orang miskin, pengurus-pengurus zakat, maka mu'allaf yang dibujuk hatinya, untuk memerdekakan budak, orang-orang yang berhutang untuk jalan Allah, dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan, sebagai sesuatu ketetapan yang diwajibkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Maha mengetahui lagi, Maha bijaksana. Maksud ayat ini, ya, sesungguhnya zakat-zakat itu hanyalah untuk orang-orang yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Surah At-Taubah ayat 60. Ya, antara contoh yang diberikan dalam surah ni, orang-orang yang fakir, orang-orang yang miskin, pengurus-pengurus, iaitu yang menguruskan zakat, para mu'allaf, ya, untuk mendekatkan hamba, ataupun zaman dulu panggil budak ataupun hamba sahaya, orang-orang yang berhutang untuk jalan Allah, ya, dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan, sebagai sesuatu ketetapan yang diwajibkan oleh Allah. Dan ingat, Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Surah At-Taubah
satu antara senarai list down dalam Al-Quran disenaraikan siapa yang sepatutnya menerima zakat tersebut. Adapun tentang harta yang sunat dinafkahkan adalah apa saja yang baik dan berguna bagi orang lain dan tidak ditetapkan sebagai yang wajib untuk ditunaikan. Tentang nafkah yang sunat ini Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, yas'alunaka ma za yunfikun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wabnis sabil wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 215. Artinya, mereka bertanya kepadamu tentang apa yang mereka menafkahkan. Jawablah, apa saja harta yang kamu nafkahkan hendaklah diberikan kepada ibu bapa, kaum kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan. Dan apa saja kebajikan yang kamu buat, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahuinya. Ini jawapan soalan ada tanya ni. Membantu anak yang hilang kerja. Ini jawapan dia. Maksudnya tersenarai untuk dibantu yang memerlukan. Ikut list lah yang Ustaz bacakan tadi. Jadi perbuatan mengeluarkan harta apakah yang wajib ataupun yang sunat disebut dengan menafkahkan harta. Bentuknya beraneka ragam seperti zakat, nazar, sedekah, hibah ataupun yang lainnya. Semua yang dinafkahkan pasti akan dibalas besar ataupun kecil, banyak ataupun sedikit, secara terang-terangan ataupun tersembunyi, secara berkelompok ataupun sendiri-sendiri. Semuanya akan dibalas. Setiap kita menafkahkan ataupun kita sedekahkan, infakkan, tak kira kecil ataupun besar, sembunyi ataupun tak sembunyi, terang-terangan ataupun tak terang, kelompok ataupun sendiri-sendiri, semuanya Allah tetap balas. Pasal apa? Janji Allah Subhanahu Wa Taala. Wala yunfikuna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyah wa nawadiyya illa kutiba lahum liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Artinya surah At-Taubah ayat 121 ini, dan mereka tiada menafkahkan suatu nafkah yang kecil dan tidak pula yang besar, dan tidak melintasi suatu lembah, melainkan ditulis bagi mereka amal soleh pula. Kerana Allah akan memberi balasan kepada mereka dengan balasan yang lebih baik dari apa yang sedang mereka kerjakan. Tu, ya. Allah tetap akan balas, ya. Tak kira besar ataupun kecil, tidak melintasi suatu lembah, melainkan ditulis bagi amal soleh itu. Tetap tertulis, recorded. Ya, kecil walaupun sekupang, walaupun 10 sen, walaupun RM1, walaupun satu batu bata untuk masjid ataupun musalla ataupun surau, tetap Allah tulis, recorded, documented. Dikira sedekah itu, dikira infak itu, dikira wakaf itu. Tidak ada yang sia-sia ataupun rugi dalam menafkahkan harta. Allah membuat beberapa perumpamaan dalam Al-Quran tentang harta yang dinafkahkan. Antaranya bagaikan kebun di tanah tinggi. Contoh dalam Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمُ الْإِبْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَتَشْبِيهًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا
wabilun fa'atat ukulaha dhi'faini fa illam yusibha wabilun fatallun wallahu bima ta'maluna basir. Sadaqallahul azim. Artinya dan perumpamaan orang-orang yang membelanjakan hartanya kerana mencari keredaan Allah untuk keteguhan jiwa mereka, seperti sebuah kebun yang terletak di dataran tinggi yang disiram oleh hujan yang lebat. Maka kebun itu menghasilkan buahnya 2 kali ganda. Jika hujan lebat tidak menyiraminya, maka hujan gerimis pun memadai. Dan Allah Maha melihat apa yang kamu perbuat. Allah Tuhan. Itu balasannya hebat, diceritakan lagi dalam, seperti mencari keredaan Allah. Niat dia untuk cari redha Allah Ta'ala. Habis hartanya. Contoh ada zaman Rasulullah SAW. Isteri Nabi, Siti Khadijah, sahabat Rasulullah, mertua Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, semuanya habiskan hartanya ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang dikategorikan ibarat mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk keteguhan jiwa mereka, seperti sebuah kebun yang terletak di dataran tinggi yang disiram oleh hujan yang lebat, maka kebun itu menghasilkan buahnya 2 kali ganda. Subur terus kebun tersebut. Ayat ini menjelaskan bahawa kebun di tanah yang tinggi adalah kebun yang paling subur, yang membuahkan hasil secara terus menerus, apakah hujan turun ataupun tidak. Jika hujan turun, maka kebun tersebut menjadi subur, semakin subur. Jika hujan tidak turun, maka kebun tersebut tidak terhalang dalam mengeluarkan hasil. Demikianlah perumpamaan harta yang dinafkahkan tidak pernah mendatangkan kerugian. InsyaAllah. Tu jangan bimbang kita. Jangan terlampau sayang sangat dengan harta. Tahu-tahu kita tercabut nyawa. Bila tercabut nyawa, habis roh pun sudah keluar. Kita dah masuk lagi satu alam yang baru, yang dipanggil kehidupan yang baru, iaitu hidup sesudah mati. Baru masa itulah baru kita terasa sesal yang amat benar. Memang hebat sesalan itu. Pasal apa? Sesal tidak menafkahkan, sesal tidak zakat, sesal tidak infak, sesal tidak sedekah dan macam-macam lagi. Pasal apa? Dia tahu hartanya yang banyak, tapi tidak dibawa ke dalam satu lagi alam melalui infak ataupun sedekah. Rugi yang amat sangat. Walaupun sebesar batu bata saja. Satu batu bata tu pun dah menghebatkan kepada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Perumpamaan yang kedua dari harta yang dinafkahkan adalah bagaikan sebutir benih yang ditanam, lalu tumbuh dan memiliki 7 bulir. Setiap bulir menghasilkan 100 benih yang baru. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sa'abila fi kulli sumbulatin min atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Al-Baqarah ayat 261, yang berarti perumpamaannya, yakni nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya ke jalan Allah, di jalan Allah, adalah serupa dengan sebutir benih yang menumbuhkan 7 bulir. Pada tiap bulir 100 biji. Allah melipat gandakan ganjarannya bagi siapa yang dia hendakinya. Dan Allah maha luas kurniaannya, lagi maha mengetahui. Sebiji benih tu menggandakan jadi 7 cawangannya. Kemudian menjadi setiap satu menjadi 100. Akhirnya jadi 700 gandaannya. Tu ibarat pengiraan
bersedekah ataupun berinfak. Berarti dari satu benih yang ditanam di dalam tanah menghasilkan 700 benih di atas dahan yang merupakan hasil atau ganti daripadanya. Akal dengan cepat menetapkan bahawa itu merupakan perbuatan yang menguntungkan dan memiliki laba yang besar. Demikianlah perumpamaan harta yang dinafkahkan berlipat ganda, walaupun sekupang, walaupun RM1, berganda-ganda dia punya gandaan keuntungannya. Sebaliknya, jika harta tidak dinafkahkan, maka dapat membawa kepada kebinasaan. Ya. Harta tidak dinafkahkan, maka dapat membawa kepada kebinasaan. Misalnya, jika musuh menyerang dan umat Islam membaikkan biaya untuk berperang, memerlukan pembiayaan dalam perang, namun yang memiliki harta enggan untuk menafkahkannya, maka sudah pasti musuh akan mudah memenangkan peperangan dan hancurlah kekuatan umat Islam. Mereka yang diinaya akan ditindas, harta mereka akan disita dan dirampas, lalu binasalah diri, harta benda dan bangsa. Ya, itu jawapan dia. Allah berfirman, wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu illa innallaha yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Al-Baqarah 195. Artinya, nafkahkanlah harta bendamu ke jalan Allah, di jalan Allah, dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan. Berbuat baiklah, kerana sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Ni ayat peringatan kepada kita semua. Jangan sayangkan duit. Allah dah pesan, Allah dah perintah, nafkahkanlah harta bendamu di jalan Allah. Itu yang paling hebat diingatkan kita. Janganlah kamu menjatuhkan diri sendiri ke dalam kebinasaan. Maksudnya apa? Kalau disimpan harta, akan jadi binasa harta tersebut, kita pun binasa. Contohnya tadi, kalau tidak infak pada bab peperangan, tak tolong langsung ke peperangan, akhirnya kalah orang Islam dalam peperangan. Habis orang Islam yang ada, binasa, harta binasa, habis dirampas oleh musuh Islam. Dan berbuat baiklah, kerana sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Itu saja, simple saja. Cuma kita ni nak buat ataupun tidak. Allah sangat membenci orang-orang yang enggan menafkahkan harta yang dapat mengakibatkan kebinasaan pada umat. Allah sangat membenci orang-orang yang enggan menafkahkan harta yang dapat mengakibatkan kebinasaan pada umat. Sekarang kita ada peluang, ramai umat Islam yang susah, kena banjir, kena COVID dan macam-macam. Tapi kita sayang duit. Rugi serugi-ruginya. Pasal apa? Bukan dia rugi juga. Allah dah bagi tahu akan binasa orang tersebut. Hebat macam mana pun harta, pasti akan binasa. Itu dah sunatullah. Allah mengingatkan mereka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama bayhalu an nafsihi wallahu al-ghafur wallahu al-ghaniyul wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghairakum summa la yakunu amsalakum. Sadaqallahul azim. Surah Muhammad ayat 38, yang bererti, ingatlah kamu ini ya, ingatlah kamu ini orang-orang yang diajak untuk menafkahkan hartamu pada jalan Allah, maka di antara kamu ada orang yang kikir. Siapa yang kikir, sesungguhnya dia hanyalah kikir terhadap dirinya sendiri. Allah lah yang maha kaya, sedangkan kamulah orang-orang yang memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala.
Jika kamu berpaling, nescaya dia akan menggantikan kamu dengan kaum yang lain dan mereka tidak akan seperti kamu ini. Allah bantu amaran pada Allah Ta'ala. Surah Muhammad ayat 38. Ingatlah kamu ini, orang-orang yang diajak untuk menafkahkan hartamu pada jalan Allah. Maka di antara kamu ada orang yang kikir. Dan siapa yang kikir, sesungguhnya dia hanyalah kikir terhadap dirinya sendiri. Allah lah yang maha kaya, sedangkan kamulah orang yang memerlukan Allah Ta'ala. Jika kamu berpaling, niscaya dia akan menggantikan kamu dengan kaum yang lain. Mereka tidak akan seperti kamu yang lama. Ni ingatan amaran pada kita. Maksudnya ini jangan kita diuji dengan Allah Ta'ala. Kita sebagai umat Islam, pastikan kita bersatu, cari jalan yang terbaik, pandu dengan Al-Quran. Ayat ini sangat tegas sekali. Bahkan Allah mengancam orang-orang yang enggan menafkahkan harta, yakni wajib seperti zakat, dengan azab yang pedih. Allah akan membakar dahi, lambung dan punggung mereka dengan emas dan perak yang dididihkan dan dipanaskan. Ini amaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan diganti dengan kaum yang lain kalau kita tidak sama-sama membantu untuk menegakkan Allah Subhanahu Wa Taala, menegakkan Islam, insya-Allah. Kita takat tu kot, berhenti. Kemudian, hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya sebahagian besar dari orang-orang alim Yahudi dan rahib-rahib Nasrani benar-benar memakan harta dengan jalan yang batil, dan mereka menghalang-halangi manusia dari jalan yang Allah, dari jalan Allah. Dan orang-orang yang menyimpan emas dan perak dan tidak menafkahkannya pada jalan Allah, maka beritahukanlah kepada mereka, yakni bahawa mereka akan mendapat siksa yang pedih, siksa yang amat pedih pada hari yang dipanaskan emas perak itu dalam neraka Jahannam. Lalu dibakar dengannya dahi mereka, lambung dan belakang mereka. Lalu dikatakan kepada mereka, inilah harta bendamu yang kamu simpan, untuk dirimu sendiri, maka rasakanlah mereka sekarang akibat daripada apa yang kamu simpan itu. Surah At-Taubah ayat 34 hingga 35. InsyaAllah Isyak dah masuk. Kita berhenti takat tu, sambung pagi esok. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat mengingatkan kita, dapat tahu mesej, dapat dari mesej daripada Allah SWT, mesej straight, mesej yang direct daripada Allah Ta'ala untuk mengingatkan kita jangan simpan harta, jangan kita tamak dengan bab harta. Siapa yang menafkahkan hartanya, sunatullahnya, pasti akan mendapat gantinya. Jangan bimbang, jangan risau, janji Allah pasti. InsyaAllah takat turut malam ni. Kita jumpa pagi esok lepas My Quran Time, lepas waktu subuh, insyaAllah. Mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada diri saya sendiri, kita sudahi dengan ayat agung, surah agung, iaitu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ila khairi qaribna wa anish syarri bina wa qdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa buluka bi ni'matika alai wa abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tawassalna bil jabarut wa tasamna malakut khallazi la yamut. Isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasul. Allahumma ghnina bi halalin haramin min siwa bismika Allahumma ya daim ya qayyu ya fardu ya witr ya ahad ya saman. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyid dayyan, subhanallah syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushaghilu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannani mannan, subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su'a ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir khairil asma. Bismillahirladzi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahirladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wa la fis samaa was samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azza jaruka. Wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anin wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azaban nar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah jumpa lagi esok pagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.